Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa, tŏ tui hrơi Khua tal 33, pơyăm mơ̆ng thun đăo, thun C. Ta hmư̆ hiăp Khua drơi hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang čih. Črăn 18, mơ̆ng glông 35 truh pơ 42. Jing lơm Yêsu Khua nao jĕ pơ Yêrikhô, hmâo sa čô bum dŏ ding dŏ đăk dan ƀơi găt jơlan. Hmư̆ hmâo khul lu mơnuih găn nao, ñu tơña hơgĕt anŭn. Arăng pơthâo brơi kơ ñu Yêsu Nazaret găn rai. Anŭn ñu ur laĭ: Ơ Yêsu, ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Ƀing pô nao hlâo kơhah kiăng kơ ñu iĕt. Samơ̆ čai kơtang ñu ur: Ơ ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Yêsu Khua dŏ hĭ hăng pơtă ba rai pô anŭn kơ ñu. Lơm pô anŭn rai jĕ giăm laih, Yêsu Khua tơña ñu: Hơgĕt ih kiăng kâo ngă brơi kơ ih? Ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, brơi kơ kâo ƀuh glaĭ dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ƀuh glaĭ bĕ, pran ih đaŏ gưt pơtlaih laih ih. Pô anŭn ƀuh glaĭ mơtam yơh. Tui Yêsu Khua pơư pơang Khua Yang Adai. Lăng anŭn abih khul ană plơi pla bơni bri hơơč kơ Khua Yang Adai. Hră hiăp tui ơi Luka hrơi anai ruai glaĭ brơi ta, Yêsu Khua ñu pơsuaih brơi kơ sa čô pô bum ƀuh glaĭ dơ̆ng. Pô anai ñu mŏt mơta, samơ̆ ñu hmâo tơngia hmư̆ arăng laĭ ruai hăng Yêsu Khua. Anŭn yơh amăng pran jua ñu tui gưt laih kơ Yêsu Khua. Amăng pran jua ñu čang rơmang hmâo sa hrơi bưp Yêsu Khua. Hăng Khua Yang Adai brơi kơ ñu tơlơi anŭn yơh. Ñu hmư̆ hing arăng ruai Yêsu Khua rai, ñu ur kơtang yơh: Ơ Yêsu Khua, ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Hiăp anŭn či laĭ pơrơđah ñu čơkă Yêsu Khua jing pô pơtlaih yơh. Anŭn yơh Yêsu Khua hmư̆ laih hiăp ñu hăng pơsuaih brơi kơ ñu yơh. Hră hiăp ngă gŏm brơi kơ ta, brơi kơ ta hmư̆ hiăp Adai hăng ta tui gưt kơ Yêsu Khua. Ñu amra hmư̆ hiăp ta iâu laĭ. Pran ta đaŏ gưt amra pơtlaih ta. Yêsu Khua ñu laĭ tơlơi anŭn. Kơ rơkâo Yêsu Khua pơsuru brơi ta tui gưt kơjăp nanao, kiăng khăp abih pran jua. Mơ̆ng Yêsu Khua pơtlaih ta mơ̆ng tơlơi soh sat, mơ̆ng djŏp tơlơi yang sat ngă. Brơi kơ ta truh pơ bơngač mơak mơai hlŏng lar. Bơni Yêsu Khua gum suru brơi ta nanao mơ̆n.